maksudnya itu yang terbaru MGP 1820E. Nah, mesin ini berfungsi untuk mengupas bawang putih ya. Nah, sekarang kita langsung aja lihat hasilnya seperti apa dari mesin ini, dan juga nanti bisa dilihat dari spesifikasinya. Ini tertera di sini. Ini spesifikasinya terdiri dari ya 180 watt, 220 volt. Nah, di sini juga ada kapasitas dimension 20 kilo per jam. Ya, kita sekarang langsung aja ini di sini ada switch on off.